Bili mo ako kalahati silin, anak. Yung sibuyas. Anak ah. Ba't ako mo? Ito na lang mo. Kalahati. Nandun. Bakit ako ito na? Wala ba yun eh? Ako pa kasi inuutosan eh. Wala kang magagawa, anak eh. Ikaw inuutosan ko, anak eh. Dala mo na, baka mapalo pa kita. Ginapok ma. Baka na pambili. Gina. Isna ko ma. Bawa siya pa inuutosan ni mama eh. Pabili po doon ng sibuyas si mama. Isang piraso lang po daw. Nen, wala na po kami ng sibuyas, Neng. Susunod na lang. Ha? Libre na lang bukas. Wala po, te. Sige po, te. Sabihin ko na lang kay mama. Bayan, tas wala, di ba? Ma, wala po daw, ma. Sabi. Hagin lang. Wag na lang, nak. Doon ka na.